USantaco A noSantaco B balala ngengubo enye kusukela namhlanje banguSantaco odibeneyo emva kwendibano ebikhwetywe kuzisa uxolelwano nentsebenziswano eMonti. Umzi kaSantaco wephondo ubuye wadibana wamnye bathetha ntonye emva kokuba ubukhe wazintsalu, ngoku bangumbutho omnye bathetha ngalizwi linye. Nanjengoko kujongwene nonyulo kunyaka ozayo, oku kwenzeke kwindibano ebibanjwe eRegent Hotel eMonti. Ethetha uMzwandile Nkiwane ongukhonvina weSantaco wephondo, uthethe wathi ngalo mhlangano emva kokunyulwa kwakhe njengekhonvina, uthethe wathi Ndingumzwandile Nkewana, ndiyikhonvina yephondo apha kuSantaco, kwakunye ke noMr Gabs Mtshala. Kwimithingi ebesinayo namhlanje esiphuma kuyo, ibiyimithingi ke yokudibanisa amacala amabini kaSantaco ebekade ndabona ingasonye. Kodwa ekugqibeleni sithe sakwazi into yoba masizohlala phantsi sihlale entlanganisweni singuSantaco macala omabini, sizame upheyiva indlela eya phambili, silungiselele ukuya elonyulweni. Ndingayitsho ke ngokungafihlisiyo into ethi namhlanje siphuma sonwabile, sigxobile, ngoba eyona nto besiyinqwenela iminyaka ike yaba yenzekile kweli phondo, apho sikwazileyo into yoba onke amalungu e-taxi industry akwazi ukudibana under one roof, exoxa umcimbi woba makubekho uxolo nestability kweli phondo, makubekho ubumbano kuSantaco weli phondo. Sivene ke msasazi nangaphandle kokuphikisana into yoba kweli phondo kusuka ngoku kuya phambili uSantaco okhoyo ngoku nguSantaco ozabe iikhonvina zawo enguMr Gabs Mtshala kwakunye noNkewana nowuthethayo. Siphuma ke eneneni sonwabile kuba ngoku izinto besikade singaboni ngasonye ngazo, sisilwa ngazo, zizinto esizawukwazi uzixoxa, sizixoxela phantsi kwephahleli olunye. Isenza ke loo nto leyo sigcobe kuba siqonda into yoba zonke izinto ebezikade zisenzeka ngenxa yokuba kungaviwana kweli phondo, noko ngoku zizawuphela. Zonke izinto sizawuzenza ngokubumbana nokusebenza, futhi sizawusebenza ngokubambisana sisonke ngagxathu linye, sisenza uba makubekho uxolo kweli phondo leMpuma Koloni, ingakumbi kule industry. Siqinisekisa nakanjalo okokuba sikreyitha ispace esi-conducive for uba le business ye-transport iqhubeke ngaphandle kokuphazanyiswa. Zonke ke izinto sivene into yoba xa kukhona izinto sizawuhlala phantsi siyozithetha, sizixoxe, side sibone ngasonye. Sivene ke ngezo zinto ezo, kubonakala ke ngoku noko indlela eya phambili ibonakala ikhona kuba noko ngoku sizawuthetha izinto sidibene. Ethetha usihlalo we-taxi industry ephondweni uGabs Mtshala, yena uthethe wathi ngale ntlanganiso. Silapha namhlanje e-East London eRegent Hotel, kulapho sidibene khona singumzi kaSantaco apha e-Eastern Cape. Isizathu sobana sibe kanti sidibana apha namhlanje, uba niyakhumbula kwiintsuku ezingaphambili bendikhe ndachwechwiswa into ethi njengoba napha ephondweni besizintsalu ooSantaco bengavani bebabini, siye sane-agreement esiyenzayo yoxolo. Loo agreement ke siyenzileyo yoxolo iphumele kwimithingi ebesinayo namhlanje edibanisa bonke abaSantaco under one roof. Siphuma ke apha namhlanje nezindululo nezisombululo ezisisa kwinkomfa kaSantaco ephondweni, esiqikelela into yobana fanele uba ibe kanti seyigqityiwe by unyaka ka-2026 phaa kwinyanga kaFebruwari. Istep esilandelayo ke ngoku sesobana siphuma sine-election committee kule ntlanganiso esinayo emele kuzo zonke ezi zintlangano bezikhona apha. Le election committee ke yiyo ezaba responsible for ukuququzelela i-conference kaSantaco Eastern Cape, le ndithetha ngayo izawuba khona kumyinge kaFebruwari 2026. Zonke ii-associations ezikhoyo apha e-Eastern Cape, zizonke ziphaa kwisithuba sika-94 ukuya ku-96, sezigqibile ukonyula. Zigqibile nje ukonyula ithetha ukuthi ngoku kufuneka konyulwe ii-regions zonke zalapha e-Eastern Cape. Emveni konyulwe ii-regions mhlawumbi zibe kanti ziyagqiba phaa ngokomqikelelo phaa kuJanuwari 2026.
kuFebruwari 2026 kube kusiwa kwinkomfa yephondo xa lilonke. Ezo ndaba zifikile kuthi sisisikhokhelo sikaSandako apha ephondweni, kodwa ke asikwazanga uthi sisondele kuyo laa ngxubakaxaka ngoba nathi kweli cala simaxhaphethu sibambene ngaso sizama ukwenza uxolo. Isizathu sobana singakwazi ukwenza i-intervention ke phaa kulaa ngxaki yaseDutywa neyasengcobo into yobana sisezikhokhelo kaloku besizizo zithe zibangelwa ngabikho direction apha ephondweni. So ibangela loo nto uba elo nalowo umntu enze into ngohlobo afuna ngalo because abantu abakhoyo akho ndawo ba-akhawunta kuyo, bayazenzela izinto. Siyacinga ngoku going forward izinto ezifana neziyana sizawukwazi ukwenza i-intervention kuzo kwangethuba zingekade zifikelele kweli qondo zikulo ngoku. Kodwa ke siyayiva iripoti ebantwini abasuka phayana bezazi thini nezaziphaluka uba basuka kwintlanganiso bichothelwe nangumphathiswa uNqatha namagosa aseburhulumenteni kunye nabantu bokuhlala ne-leadership yasengcobo komaDutywa njalo njalo. Asikayazi ke uba iziphumo zaloo ntlanganiso ziphume zaphelela phi na. Mhlawumbi uba siyayenza intervention funeka siqale sifumane ii-reports kwaba bantu bebechophele intlanganiso sive ke ngokwemveni kokuba thina nxaxhebani esinoyenza ukuzama ukuncedisana nalaa meko yapha. I can proudly announce that uSandako ephondweni ngoku lase-Eastern Cape, uSandako umnye ngoku. Kudityenwe nomo kubekho uSandako 1 noSandako 2 okanye uSandako A okanye uSandako B. Yiyo le nto sisiya kwinkomfa. Loo nto ke ithetha ukuthi emveni kobana kuyiwe kwinkomfa konyulwa, wonke umntu uyawuthi akhothame kwi-leadership ezawuthi iphume kuloo nkomfa, sivumelene ngaloo nto. Okwalo mzuzu ke isikhokhelo sethutyana salo Sandako mtsha sikhokhelwe ngabantu ababini. Sizibiza ngobana sizi-conveners, abantu abasonyuleyo bathe sisi-conveners. Kuphume i-convener eyi-1 endim kwelinye icala, kwaphuma enye i-convener kwelinye icala kula macala amabini ohlukeneyo enguMr Nkewani. Isigqibo ke sisithathileyo sesobana xana sithe saya koonondaba nokuthetha norhulumente nokuthetha noSandako National nezinye izi-stakeholders sibe kanti senza ingxelo kunye sime ndawoninye uzama ubonakalisa naseluntwini nakumntu wonke into yobana ngoku siyi-united front. Yenzela ke into yobana uba niyakwazi nibe kanti naye uMr Nkewani niyakwazi umthatha ngexesha elifanelekileyo nive nisabele nakuye kwenzela azokonfema le nto nam ndiyithethayo ingabikho calanye ingxelo endiyenzayo. Enkosi.